gukira ibisazi. Ndabona abamarayika mu rugo rwawe. Rabetasheti. Imana yamanutse irabohora abantu. Imana irimo yamanutse irabohora abantu. Iyo ngwara yawe igiye kurangira, iyo kanseri igiye kurangira, uwo murozi agiye tererazodirebo ramasakitaya sharatolezik. Sengera urugo rwawe, sengera akazi kawe, sengera bizinesi yawe. Ureboshete yabo ndabohoza, ndabohoza ibyawe byose, iby'abarozi batwa. Kalibore, iyo ngwara yawe ntabwo ariyo kukwica. Mana we, muretse Imana ibohora abantu bayo. Zamura ibiganza wowe gusa. Ndavugana n'umurozi ukumereye nabi. Ndavugana n'umurozi wafashe ibyawe. Ndavugana n'umurozi ugutesheje umutwe. Ndavugana n'iyo diyabete. Ndavugana n'icyo gihombo. Ndavugana n'iyo kanseri. Ndavugana n'iyo diaraboterebo. Ayo marozi ugomba kuyaruka. Karamoshe terrebos. Karibo terrebosete. Uwo mudayimoni uguteza kudakora ngo utere imbere agomba kukurekura. Hayayayayayaya siyama. Herreboshetes. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Zamura ibiganza byawe. Haleluya. Imyaka 10 ni myinshi. Igihe kirageze kugendera kumba gukabyibagira. Urakoze Yesu. Amagufa yawe agiye kongera asubirane. Uwiteka ndagushima. Subu gusa. Aya magufa niyongera asubirane. Aya magufa yawe yongera asubirane kuva uyu munsi. Amen. Weno mama, uyu munsi aya magufa yawe agiye kongera gusubirana. Aya magufa yawe agiye kongera gusubirana. Aya magufa yawe ndabona abamarayika bayakanda. Aya, bega dutere haleluya. Aya magufa agiye kongera gusubirana. Aya magufa agiye kongera gusubirana. Bega twakomera Imana amashyi ya Haleluya, haleluya, haleluya. Ayo mashyi tuyongerera Imana. Think you want Rabo Katayabos. Bwira Imana ikintu kikuboye. Hayayaya solemos. Ese urakora bikanga bibwira Imana. Ese urucuruza bikanga bibwira Imana. Ese urugo rwawe rurimo intambara bibwira Imana. Ese akazi karifunze bibwira Imana. Mana we. Horrebo sherterebo. Umva gusenga kwacu Mana. Umva gusenga kw'ababyeyi bari hano Mana. Umva gusenga k'umugaragu wawe ndi hano Mana. Mana ni wowe wandinze. Wandinze ndi imfubyi ntafite shinge na rugero. Wana nanje aho nifuzaga gupfa umbera Imana.
Mana nkuramburiye amaboko. Ngaba ababyeyi, ngaba abasore, ngaba abakobwa, watubereye Imana imiryango ishize. Mana watureze turi imfubyi, tubona nta buryo. Utwigisha atari uko dufite abadushyigikiye. Mana watugize abagabo. Mana icyubahiro ni icyawe. Mana icyubahiro ni icyawe. Uri Imana itajya ruswa, uri Imana itumva amabwire, uri Imana itajya yikorera amaboko nk'abantu, uri Imana, uri Imana. Watubereye Imana, tubera Imana turi imfubyi, tubera Imana dusigaye turi imfubyi. Yesu we, Mana nyiribihe we, ore boria, ni wowe Mana wambaye, Mana ni wowe uvuga bikaba, Mana bose bwawe. Mana twibutse imirimo yawe, wadutuje mu mujyi wa Kigali, watwurije indege atari ukubera amashuri, waduhuje n'abakomeye atari ukubera ko turi ibirangirire. Twakuze turi imfubyi, utubera Imana. Cyenda kane imiryango irangiye, Mana utubera Imana. Irimo yawe iratangaje Mana, urihariye Mana, urihariye Mana, urihariye Mana, urihariye Mana, urihariye Mana, urihariye. Zamura isengesho ryawe, Imana iri kukumva. Zamura isengesho ryawe mama, mukobwa uri hano, musore uri hano. Bwira Imana ikiruhije umutima wawe, bwira Imana ikikugoye. Thank you Father. Vugana n'Imana. Mana we, twakuvaho tukajya he ko ari wowe ugira amagambo meza? Niko Peter yavuze. Shantalabosika. Oh, thank you Father. Wowe urimo urasenga, ibuka imirimo y'Imana, ibuka ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe. Ese ni iki Imana itakoze? Mana we, wakuyemo inda ntiwapfa, sante Bwana. Zamura ibiganza byawe aho ngaho uri, wambeka amaso yawe. Imana iguhe kuneshereza aho abandi batsindiwe.